Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший, веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Вайна ма-хаъара, дийшначу нахана гӀо дарна а, республикан бахархошна белхан меттигаш кхолларна а Ӏалашонца кхоьллира 2004-чу шарахь, Дала гӀазот къобалдойла цунна, вай республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональни юкъараллин фонд. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀокху июнь беттахь, 28-чохь, 20 шо кхочу и фонд кхоьллина. ТӀаккха оцу фондо бечу балхах лаьцна а, тӀаккха цо доккхуш долу сагӀа дуьненан йиъ маьӀӀе дӀакхочуш хиларх лаьцна, иштта цо бечу балхах лаьцна тахана хьахо цхьаьнакхетта а ду вай. ХӀинца вай долчу студехь лераме хьеший бу, уьш бовзийтарца вай къамел дӀадолор ду-кх Делан пурбанца. Нохчийн Республикан куьйгалхочун хьехамча, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу Путь телерадиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикан куьйгалхочун гӀоьнча Джавтаханов Адам-Хьаьжа. Иштта Нохчийн Республикан муфтин заместитель волу Хитиев Ансар-Хьаьжа. Иштта Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу юкъараллин фондан вице-президент йолу Исаева Хьава. Дерриш а марша догӀийла шу. Дела реза хуьлда шуна шайн сихаллица хьоьжуш вай долчу хьошалгӀа дахкарна, къамелехь дакъалацарна. Уггар хьалха вай къамел дӀадолош, тӀаккха Нохчийн Республикан куьйгалхочун гӀоьнча хилар терра, Джавтаханов Адам-Хьаьжа, хьоьга дош дала луур дара суна. Вайна ма-хаъара, вай Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональни юкъараллин фондо доккхуш долу сагӀа ца кхочуш меттиг яуьйту аьлла, оццул дукха сагӀанаш ду массо а ханна дохуш, къаьсттина муьлхачу езачу хенахь, мархин баттахь нахе, бусалба нахе марха дастийтарца, тӀаккха гӀурба дан аьтту боцучунна гӀурба дан аьтту барца, тӀаккха иштта гӀийла миска Ӏаш болчу нахана сурсаташ даларца, билггала цунах лаьцна хьайн дог-ойла йовзийта вайна, Адам. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Дала шен дуьхьа дойла вай вовшахкхетар. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цӀарах йолу фонд 20 шо кхачарца, цунна леррина иштта вовшахкхетта ду-кх вай. ТӀаккха и фонд кхоьллинчу дуьйна дӀа, иза фондо бина болу белхаш, мел долуш долу дина долу гӀо, сагӀанаш, вай шадерриге ма-дарра дийца долахь, вайна кхин 20 шо хан езар ю, хӀокху 20 шарахь бина болу болх бийца. Ну, делахь, иза аса иштта хӀун боху, и сагӀанаш дахар инзара, инзара, тӀаккха дийнахь, буса соцуш боцуш дукха болх бу иза. ТӀаккха делахь иштта вай вовшахкхетарна, иштта шадерриге чулоцу жамӀ деш, иштта цунах лаьцна эр ду-кх вай. Вайн дуьхьал хаа дезаш дерг, оцу фондо беш болу болх уггар коьрта берг хӀун бу аьлча, лакхара дуьйна вадовр ду вай, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, тӀаккха цӀийнах бу-кх вай махкахь бехаш. Уггар коьрта хӀокху дуьнен чохь, уггар сийлахь, тӀаккха беза нах бу уьш, Делан къинхетам хилла вай махкахь бехаш бу, оцу фондо оцу пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цӀийнан болу нахана гӀо деш хилар. ВахӀабисташа цхьана заманахь йоккхачу АтагӀахь да, кӀант вийра, къурайши волу. А вай фондо даимна царна деш гӀо ду. Цул тӀаьхьа иштта дӀавадогӀу вай. Хьаьжин цӀа боьлхуш болу нах, хӀора шарахь хьаьж-Ӏумрат деш, хьаьжин цӀа бахана а ца Ӏаш, оцу хьаьжин цӀа чу тӀехь боьлхуш, государствера шарахь цхьаъ бен чу ца воьдучу меттехь вай махкара, тӀаккха цхьана шар чохь 20 воьдуш, 30 воьдуш, 40 воьдуш, оцу хьаьжин цӀа чу тӀехь бахана, иза цкъа вай хьалха замангахь цкъа лелла хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа иштта вай вахьдаьхкича вай Нохчийчохь аьтту боцучарна гӀо деш, юучунца, молчунца, чуван гӀишло йоцучунна гӀишло еш, шадерриге вай дийца долуьйту некъ берг, хи дерг, тӀай дерг, массарна, тӀаккха аса дийцича, массарна гуш хӀума ду хӀара, хӀара санна долу хьал, хӀара санна долу вай фонд, дуьненан цхьа а пачхьалкхехь хӀара санна ерг цхьана а яц, фонд шем ю кхечу пачхьалкхехь. Ну, да, иза фондо цхьана нахана цхьана заманахь гӀо дина хилча ахчанций, юха ахча иза фондо юха вахьадилла дезаш, меттахӀотто дезаш, иштта хуьлу фонд, хӀокху вайгахь дерг, иза фондо гӀо дича, и дина долу гӀо бахьана долуш, юха иза фондо цхьа дӀадала дезаш хӀума дац. Иштта баккхий белхаш бу-кх вай фондо беш берг. ХӀора денна деш маьждигаш ду, хьуьжарш ю, доьшуш болчарна, тӀаккха массо а агӀор, дин Ӏамош, тӀаккха светский агӀор, Ӏилма Ӏамош, массо а кепара деш гӀо ду. Кхин ала лууш дерг хӀун дара, вай мехкан дена, вай паччахьна Дала дина долу диканашех уггар дика муьлхарг дара аьлча, Дала цунна комаьршо ялар дара. И комаьршо гӀиллакхашех уггар лакхара гӀиллакх ду иза. ТӀаккха Дала хьан-хьанга луш яц и комаьршо. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, халифа волчу хенахь цхьа йоӀ хан оьхтана, тӀаккха догӀа ца догӀуш, адам мацаллина гатто хилчу хенахь, тӀаккха цигара нах бахна хилла боху Мадинате, нах Абу Бакр Сиддикъ волуш, иштта хьуна ма-гарра, стигала вадогӀуш довр дац, латтал хьаладовлуш даа ма дац, вайгахь долу хьал дан хӀун дийр дара те аьлла, цунна дагабовла Абу Бакр Сиддикъас элира боху: «ХӀинца шу деллий шай-шай дӀа цӀа гӀо, собаре долуш. ХӀара малх чу бузале, хӀара де дӀадалале шуна, Дала цхьа дика дийр долуш санна хеташ ву ша, хӀара гатто дӀайоккхур йолуш санна хеташ ву, са ма гатде», олий, и нах шай-шай дӀа цӀа бохуьйту цо. Оцу суьйранна Ӏаьржа ялале, тӀаккха Ӏусмане, пайхамаран асхьаб, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха Мадинате къепалла хьайо боху, 1000 эмкал йолуш, хӀора эмкал тӀехь йоьттана, кӀа, тӀаккха даьтти, мукх, шадерг а даа ма долуш. Оцу Мадинате йохк-эцар лелош болу нах Ӏусманан неӀарга а бахана, тӀаккха Ӏусман араваьлча, лаа дарий шу, хӀунда даьхкина аьлча, Ӏусман, хьуна ма хаьа тхо хӀунда даьхкина. ТӀаккха иштта хьан цӀа еана къепалла ю боху, оцу къепалла тӀера, оцу тӀера, тӀаккха товары, продукты хьоьгара эца даьхкина тхо аьлча, Ӏусманас элира боху: «Дика ду, ша шуна юхкур ю, аша ша дӀаделлачул шена тӀе мел тӀелоош», элира боху. Цара ойла а йина: «Ахь цхьа сом дӀаделлачу меттехь ши сом кхин тӀелур ду шаьш хьуна», элира. Ӏусманас элира боху: «ХӀан, кӀезиг ло, шена кхин дукха луш верг вевза», элира боху. Юха ойла а йина: «Диъ сом тӀело шаьш», элира боху. Ӏусманас: «Шена кхин дукха луш верг вевза», элира боху. «Пхи сом ло шаьш», элира боху. Ӏусманас: «Аша кӀезиг ло, шена кхин дукха луш верг вевза», аьлча, оцу йохк-эцар лелош болчара цара элира боху: «Ӏусман, хӀокху Мадинатехь уггар йохк-эцар лелочарах тоьллачара тхо ду, тхо доцурш кхин йохк-эцар лелош нах бац, хьуна оццул дукха луш мила ву те, мила вевза те тхуна вовзийтахьа», аьлча, «Веза-сийлахь волу Дела вевза шена», элира боху. Оцу Дала цхьаъ дӀаделлачу меттехь иттоза ло, ша шуна иза цхьана соьмана тӀе пхи сом бахьана шуна дӀалучул, шена иттоза дика дийр долчунна, тӀаккха цунна дӀаяла воллу ша аьлла, и Дела теш волуш, ша цӀа мел еана долу оцу 1000 эмкал тӀехь долу яа-мала, тӀаккха Делан шен дуьхьа оцу Мадинатехь массарна сагӀина дӀадекъар боху, и ю комаьршо. Иштта и комаьршо бохуш боккха болх бу, вай ма-хьал аллара, вай хӀокху мехкан дена Дала и комаьршо ялар бахьана долуш, дийнахь, буса совцуш доцуш, и сагӀанаш дахар мел дукха хуьлу аьлча, наг денош доху и цунна, тӀаккха оьрсийн маттахь цунна количество дукха хилар бахьана долуш, бӀеннашкахь нах задействовать бина хуьлу тхан, и дӀадекъа лара ца деш, оццул дукха количество дукха хилар бахьана долуш. ТӀаккха со, тӀаккха и со хьан, и фонда вай хьайиллачхьана дуьйна цхьа декъашхо ву, и со хьан, аса Далла хастам бо со, и со хиларна, тӀаккха и вай мехкадаса догӀуш долу сагӀанаш иштта дӀаэцна вахча, оцу нехан бӀаьргара догӀуш долу хи го, суна церан хазахетам го, инзара дийцина дойр доцуш, матте ша ма-дарра дийца дагадогӀур доцуш, боккха болх бу хӀара. ТӀаккха веза-сийлахь волчу Дала хӀара фонд шен цӀарах йолуш волу, тӀаккха дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа Дала гӀазот къобалдойла, мел деш долу диканаш, оцу фондо мел долуш долу сагӀанаш, тӀаккха ша дерриге и бахьана долуш цунна беркат ду. ТӀаккха Дала ниӀматехь, ялсаманехь ниӀматехь совваккхийла иза, иштта хӀара фонд куьйгаллехь йолуш йолу вайн мехкан нана Айманина Дала массо а вочу минехь Ӏалашонаш дуккха яхйойла, ша дерриге хӀара дӀакхоьхьуш волу вайн мехкан да, Дала кхин волчул кхин беркатехь соввоккхуш, кхиамашкахь соввоккхуш, хӀара вайн фонда, тӀаккха вайн дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа Дала гӀазот къобалдойла цунна цӀарах фонда, Дала кхин эзар шерашкахь Дала яхйойла хӀара. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. Адам-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, тӀаккха вай махкахь хилла ца хьажа, ша махкал арахьа, къаьсттина Ӏарбо махкашкахь, Палестинехь хуьлийла, Сирехь, массо а меттехь сагӀанаш дохуш ду вай, тӀаккха фонде гӀоьнца. ТӀаккха цигахь цхьацца Ӏарбо махкахь нах хьуна бовзуш хир буй хаьа вайн Ӏелам нах кхин а, цара оцу фондо деш долу гӀоьнна муха мах хадабо те цо? Делахь, дукха вай Россехь йолу регионашкахь хилла со, дукха бӀеннашкахь. ТӀаккха сих-сиха вай мехкадас тӀедилларца дукха сагӀанаш дохуш кхечу пачхьалкхашкахь хилла вай, государствашкахь хилла вай. ТӀаккха вай баккъалла дӀа хӀума боху. ТӀаккха даим вай оцу чохь долу вай, иштта, вай уже марзделла, даимна и диканаш хила марзделла. Цхьа, тӀаккха адам цхьа иштта хила дезаш санна лаьтташ ду, хьо цхьа кхечу пачхьалкхе вахана, хьо кхечу регионашка вахана, цара шайн хьал тӀе дийцича, вана вай дуьненан ялсаманехь ма ду. ТӀаккха цхьана а маьӀӀехь баккъалла дӀа хӀума боху цхьа, тӀаккха кхечахьа регионашкахь государство дӀадаханчу хенахь, иштта вай, тӀаккха фондо деш долу сагӀа, дӀадоккхуш долу сагӀа, деш долу гӀо дӀадийча инзар цецбовлуьйтуш, кхечахьа гина дац вайна хӀуманаш. Дела реза хила. ТӀаккха рогӀера хаттар, Ансар-Хьаьжа, хьоьга дӀалур дара суна, вайна ма-хаъара, тӀаккха вайна Адам-Хьаьжас дийца-дийца, къаьсттина сагӀанаш дахар фонди чотаха, тӀаккха деэшчун гӀо-накъосталла дар. ТӀаккха вайна ма-хаъара, сагӀанаш даьхна а ца Ӏаш, вай фондан гӀоьнца керла маьждиг догӀарца, хьуьжар ярца, хьафизий школа ярца, дуккха а, дуккха а ду и фонди юккъе догӀуш чулоцуш. Делахь оцу фондах долучу беркатаха, тӀаккха хьуьжар ярца, хьафизий школа ярца, маьждиг догӀарца, кхин а дӀа иштта дуккха а дууш, цунах лаьцна хьайн дог-ойла йовзийтахьа вайна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дерриг марша догӀийла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай цхьаьнакхетар. Веза хилла волчу Дала хӀара вай фонд бахьана долуш, вай нохчийн къоманна, вай чуьра арахьа болуш болчу кхечу нахана, кхечу пачхьалкхашкахь хуьлуш долу гӀо Дала эша ма дойла, Дала совдаккхийла. Дала и дӀадала, хӀокху Адам-Хьаьжас ма-аллара, къонахчул а, комаьршо Дала совъяккхийла, Дала эша ма йойла. Вайна ма-хаъара, вай халчу заман чохь цхьа мор беана вайна, вай къоман тӀехь. ТӀаккха и мор, хӀун мор бара аьлча, вай махкахь цхьа а маьждиг доцуш, вай махкахь цхьа а хьуьжар йоцуш, вай махкахь цхьа а хьафиз воцуш зама еана-кх вай къоман тӀехь. ТӀаккха вай дай оцу коммунистический режимо иштта гӀелонца хьалха, тӀаккха балийна нах бу вай дай. ТӀаккха вайх хьакхаделла-кх и кӀеззиг, дукха ца хьакхаделлехь. Оцу заман чохь хилла хӀуманаш вайна девза. ТӀаккха со 86-й годехь армехь цӀа а веача, вай республикехь шиъ бен маьждиг дацара. Йоккхачу АтагӀахь дара, тӀаккха хӀокху лекха Гуьмсехь дара. Кхин Нохчийчохь маьждиг доцуш зама еана вай къоман тӀехь. ТӀаккха и шиъ да доцуш зама еана, ну, тӀаьхьо и шиъ дӀа а диллина, иштта оцунах нохчийн къам даккхий а дуьйш схьадаьхкина, вай ярташкахь цхьана меттехь маьждиг доцуш заманаш яьхкина вайна. И маьждигаш гӀахьа догӀа долийначу заман чохь муха догӀара аьлча, юьртахь болуш болу нах кхо чохь бу-кх и, массо а ярташкара нах бу хӀокху ярташкахь. Массо а ярташкахь болуш болу нах урамашкахь цхьацца стаг билгира вай, ара а бохий, вайна хӀинца кибарчиг эца ахча лахьо деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа вайна корнеӀ хӀотто ахча лахьо деза олий, юха ара бохуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа тхов тилла, тӀаккха вайна ахча лахьо деза бохуш, хӀора шен-шен, тӀаккха белхана ахча лахьош юьрташкахь ара а бохий нах, иштта ахча а лахьош, маьждиг догӀа, тӀаккха йиш йолуш йолчу меттигашкахь иштта маьждигаш доьгӀа, тӀаккха хьалхалера старый зданеш хилла, оцерах тадина догӀа аьтто боцуш, гӀийла миска йолуш йолчу ярташкахь иштта, тӀаккха тиша хьал долуш хьадаьхкинера вай. Цул тӀаьхьа вайна тӀе тӀом беана, оцу тӀамо таӀийна, тӀаккха долуш долу маьждиг хӀума йохийна, аьтта, аьхь дӀа а яхийтина, иштта халчу заман кӀел нисделла вай. Юха Дала вайх бинчу къинхетамна, вай дайша дина долуш долу доӀанаш бахьана долуш, Дала царна жоп далар бахьана долуш, вайна Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта и куьйгалле а веана. И дӀахӀоьттичхьана вайна чохь бусалба дин йолуш йолу агӀо айбаелла йолаелла. ТӀаккха и цо иштта куьйгаллехь дукха зама ца яьккхина-кх цо, вайна ма-хаъара, Делан кхел иштта хилар бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, тӀаккха иштта и фонд кхоьллина, оцу фондо вай Нохчийчохь хӀун дина хьуна аьлча, хӀинца вайна массарна а гуш дерг ду иза, лехьо а дезаш, тӀаккха ойла ян езаш, цхьа хӀуманаш керо а дезаш, хьал доцуш, вайна массарна а гуш дерг, хууш дерг ду иза. ХӀокху меттехь маьждиг дезар я хӀоккхахь долуш долу маьждиг тадан дезар аьллачу заман чохь вай паччахьна и къамел тӀекхаьчча, цхьа а де, зама, минот оцу юккъе ца йолуьйтуш, иццехь буьйсанна и къамел тӀекхаьчча, меллаша и болх буьйсанна дӀа а болабалуьйтуш, оццул вай махкахь маьждигаш хӀиттина. Хьо новкъа ураме хьо дӀаволавелча, хьуна ламаз дан жамаӀат маьждиг доцуш наггахь меттиг йоцуш, оццул чӀогӀа жамаӀат маьждигаш хӀиттина. Уьш ша дерриге вай фондо, тӀаккха оцу фондан гӀоьнца дӀахӀиттина маьждигаш ду вайна. Уьш вайна массарна а хууш ду, гуш ду. ТӀаккха хӀокху адам ма-аллара, хӀокхо шен къамелехь элира, и сагӀаш хӀокху Нохчийчохь дукха дахар бахьана долуш, вайна иштта хила деза мотт делла, оцу хьоле дахана вай. И маьждигаш иштта хила деза мотт делла, оцу бараме ойланаш вай хӀиттал оццул дукха маьждигаш доьхна вайна. Вай махкахь 1500 сов маьждиг ду тахана, данное время, хӀинца тӀедугӀуш мел дукха ду уьш, хӀинца хӀара шо долалучу хенахь 24 маьждиг догӀур ду аьлла паччахьо кхайкхам бина, цул тӀаьхьа кхин кхоъ тӀе а тоьхна, 27 маьждиг хӀокху шеран чохь дӀадолийна ду, цул хьалха долийна чекхдовланза, вай гӀалин чохь муьлх-муьлххачу маьӀӀехь хьалаоьхуш момсарш йолуш, иштта маьждигаш ду. Вай ала гӀерташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан дина гӀо дар уггар хьалха даьккхина фондо. Делан дина гӀо дар уггар хьалха даьккхина. 2004 годехь Наймбоьрара хӀинца Адам хьафиз школехь ву и Юсуп бохуш. Иза ло Знаменскера Ӏусман бохуш, и шиъ вуьгуш, международный конкурсе дахара тхо, ши мутаӀелим вуьгуш, Къуръан деша, тӀера деша дахана дара тхо. Оцу хенахь цхьа а хьафиз вацара Нохчийчохь. Хьуна араваьккхина, дӀавига, цхьа а хьафиз воцуш, оццул хьал дара-кх вайна ма-хаъара. Тхо цига даханчу хенахь, эцце баьхкина болуш болу Саудовский Аравиерий, Египтерий, Йеменерий баьхкина баккхий Ӏелам нах бара цигахь. ВаллахӀи, дуй беа боху ас, бӀаьргаш беснеш тӀехула хиш охьаоьхуш, белха ма белхара хьая, Нохчийчохь Къуръан тӀера схьадеша а хууш нах бу-кх, коммунистический режим кӀел баьхкина оццул заманчохь лаьттина болуш болу нах бу аьлла, цара и къамел иштта къамеле девлча, оха тхуна веанара, хӀинца тхуна веанара Ӏелам стаг волуш паччахь ву, тхан коьртехь хиллар. ТӀаккха хӀинца бусалба динна тхан маршо яьлла, тӀаккха тхан бусалба дин талор ду аьлла, иштта оха и къамел дича, оцу меттехь элира цара, Дала шу даго боххург хилла цунна. Ца тешара-кх и нах, хӀунда аьлча оцу заманчохь иштта и хилла долуш. Цул тӀаьхьа вай паччахьо вайна хьафиз школаш ян йолийра, дуьнен чохь Адам ву-кх ша циге лелла, тӀаккха дуьнен чохь уггар чӀогӀа тоьлла, тӀаккха обслуживаниеций, дахарций, даарций, маларций уггар тоьлла хӀокхо ша хьахор ду иза, тӀаккха дуьнен чохь массо а меттехь, тӀаккха тоьлла меттиг а баьккхина, хьалхара меттиг а баьккхина, и сертификат дохьуш Адам цӀа а веара. ТӀаккха вай Нохчийчохь тахана данное время бархӀ, исс хьафиз школа ю, кхин тӀейогӀуш ю. И хьафиз школа ю аьлла ца Ӏаш, оцу хьафиз школехь даар, малар, тӀедухар, даже тӀаккха цара доьшуш долуш долчу Къуръанна юха тӀе дополнительный ахчанаш луш, оццул боккха болх бу-кх хӀокху фондо тахана биш берг. ТӀаккха къаьсттина тхешан юьртана ала лаьа суна, хӀокху Нохчийчохь тхан юьртахьехьа санна, оцу фондо вай паччахьо озабезам бина меттиг а ца хаийла суна, хӀунда аьлча тхан юьртахь Ӏилма Ӏамош хьуьжар а йоьгӀа, Нохчийчохь кхин тоьллар хир юй те аьлла. Юха цул тӀаьхьа шу маьждигехь иштта гатто ю аьлла хезнера шена аьлла, ван а веана вайн паччахьо. Тоьлла маьждиг а доьгӀа, тӀаккха и маьждиг духур ду аьлла, ша дӀаваханчул тӀаьхьа юха, тӀаккха ша иштта аша пурба лахь, хьафиз школа юхур яра шуна иштта Къуръанций, шу дукха гергарло дуй хаьа шена аьлла, вай паччахьо юха хьафиз школа а йоьгӀа, тхан юьртахь Ӏилманна, хьафиз школана шиъ хьуьжар йолуш, тӀаккха керла маьждиг а долуш, тхан юьртахьа санна цо озабезам бина меттиг а ца хаийла суна, веза хила волуш волчу Дала, и бахьана долуш Дала дуьне а, эхарт а декъала дойла цуьнан, цуьнан доьзалийн, Аймани-Хьаьжин. И белхаш вай Адам-Хьаьжас ма-аллара, вай бийца дуьйладелча, вайна 20 шо зама езар ю, хӀунда аьлча хӀора денна дуьхьал вай тахана 2 минотехь и дийцалур долуш дац, оццул боккха белхаш бу иза. Бакъ ду, Дала шен Къуръан чохь аьлла, вай ваьшна делла долуш долчу неӀматан вай хастам ца бахь, Дала и неӀмат дӀа а эцна, цуьнах делхор ду вай. Вай хастам бан беза-кх оцу тайпана вешан куьйгалхо хилар, тӀаккха оцу тайпана вешан гӀо деш стаг хилар, муьлххачу меттехь маьждиг дезар я иццехь и маьждиг тадан дезар, я хьуьжар езар аьлла, шена тӀе къамел кхаьччул тӀаьхьа цхьа а минот зама а ца ялойтуш, оццул сихо йиш, бусалба динна белш тесна вай фонд ю, оцу фондан куьйгалхо Аймани-Хьаьжа ю, тӀаккха и болу болх дӀакхоьхьуш волу вай паччахь ву, веза хила волуш волчу Дала могушаллица, ийманца, беркатца Дала соввоккхуш, Дала эша ца вуьйш, Дала дукха ваха войла-кх вайна иза. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Ансар-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха шеко йоцуш, вай ма-хаъара, цхьа къамеле хьалха де эзарнашкахь, эзарнашкахь маьждиг ду, 2000 ца кхоччуш маьждигаш ду вай махкахь, тӀаккха тахана вайна цхьа заправка эр ду-кх вай машен, заправке вахча, мичча метте вахча, вайна цхьа кегий жамаӀат маьждигаш го вай массо а чӀагӀор дина тахана, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха хилла хӀумаш дац, тахана муьлхха чӀагӀо ламаз дан лууш волчу стагана, бусалба дин лело лууш волчу стагана массо а чӀагӀор бина аьттонаш бу вай, тӀаккха и дерриге Делан пурбанца, тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла цунна, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин фондо гӀо-накъосталла лацар бахьана долуш, цо дакъа лацар бахьана долуш, и беркат, и ниӀмат хьийзаш ду-кх вай махкахь Делан къинхетамца, махкал арахьа а ала мегар ду-кх. Дала рогӀера хаттар хьава хьоьга дан луур дара суна, вайна ма-аллара, тӀаккха Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин фондун 20 шо а ду кхочуш, тӀаккха тахана аьтто буй вай муьлхха жамӀаш дан цунна? Дерриг той, массеран Дала тӀаьхье беркате йойла. Адам-Хьаьжа ма-аллара, 20 шо и хӀума кӀезиг хан яц, и фондо бина болу болх вай бийцина дуьйр а дац. Но тахана уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, эзаршкахь нахана де доьхна болу, гӀаддайна болу нахана фондера гӀо кхаьчна ду. Коьртаниг и ду, фонд куьйгаллехь аманан ду, хӀунда аьлча и гӀо оьшучарна дӀакхачош ду-кх и гӀо Делан къинхетамца. Уггар хьалха фонд кхуллучу хенахь чолхе хан яра вай республикехь, хала хан яра, тӀамо даьржина дохийна дара-кх. ТӀаккха вай фонд кхуллучу хенахь коьртаниг вай махкахь, вай регионехь, вай нахана гӀо дан аьлла кхоьллина яра. Юха меттахӀоттийна дукха гӀишлош ю, нахана чуваха меттигаш йина эзаршкахь. ТӀаккха могуш воцучунна, боберашна, массо а агӀор ахчанца, продукт йолчунца накъостеш хьайогӀуш ю вай мехкан нана Амано. ТӀаккха уже хан мел ели вай фонда, вай цӀахь гӀо дина ца Ӏаш, аренца царна накъосталла дахьа араяьлла, хӀунда аьлча любой хӀинца оха обращение лахь, письмо далахь, фонде кхочушдерг, хӀан-хӀа, хӀара тхан накъосталла дан йиш яц аьлла, отказ дина дац. Наоборот, сиха царна и гӀо дӀакхачаде олуш поручение ю тхуна хьалуш, Делан къинхетамца. ХӀинца цундела хьо мичча а вахча аренца вай паччахь хастош хезаш ду вайн, кхин хӀума дац, и фонд юкъа шу ковид йолу хан яра-кх вайн, уггар хала хан яра, и чолхе хан яра. Хьо аренца волчара дуьйцу-кх, кхин хӀума дац, шу цӀахь и ковид йолчу изолировать дина далахь а, шуна хӀора дийнахь накъосталла деш хьавогӀуш паччахь вара, фонд яра, продуктовый набор яра шуна кхин уьш, кхин хӀума дац олуш, тӀаккха хьан дегайовхо а цхьа хаза ма хетий, аренца оццул хастош хилча. ТӀаккха фондо доккхуш долу сагӀа тахана хӀара мохк хьалаьцча, хӀокху дуьненан массо а маьӀнехь хезаш ду-кх баркалла олуш, хӀунда аьлча гӀийлачун, мискачун накъосталла дӀакхочуш ду. Палестина, Сири, Турци, дукхахйолу странаш, Африка, массо а агӀора гӀоьналла куьг фондо деш долу гӀо шадерг дӀакхачош ду Дала мукъалахь, Дала диканца бекхам бойла Аманан, везан Дела. ТӀаккха и гӀо дина ца Ӏаш, ахчанца дерг, продукт йолчунца ца Ӏаш, Аманос шегара хьан накъосталла вай юхаметтахӀоттош йолу объекташ, социальный объекташ эр ду-кх вай, школа ялахь, иза маьждиг далахь, массо а агӀор накъосталла деш хьайогӀуш ю, тӀаккха министерство цигахь белхошна поощренеш йо, иза кхидӀа белхошна накъосталла ду-кх иза. И болх шаберг бийцина вер вац, коьртаниг хӀун ду аьлча, цу юкъахь болх беш дохкуш долу тхойна гуш дерг, тахана дерг. И нах уже гӀаддайна боьлхуш бац, хазахетарца боьлхуш бу. Шайн де доьхначу дийнахь шайна и гӀо кхаьчча, баркалла олуш, диканца бекхам бойла олуш, царна накъосталла хила хьайогӀуш вай мехкан нана Амана, Дела реза хуьлда, везан Дела. Дала диканца бекхам бойла. И сагӀанаш Дала къобалдойла цара дохуш долу. АллахӀ, амин. Дела реза хила, Хьава, хьуна. ТӀаккха, Хьава, вайна ма-хаъара, тӀаккха Украина махкахь дӀахьош тӀамна леррина операци ю вай. ТӀаккха цигахь вай къонахий, вай турпал вежарий бу цигахь дакъа лоцуш. ТӀаккха цигара боьхалла чу ца яийта кхаьчча, массо а шайга далучу агӀор вай накъосталла дан, вайна хьалхара махана шайн синош дӀа а луш, тӀаккха дакъа лоцуш нах бу цигахь, тӀаккха вай ма-хаъара цигахь вай региональный юкъараллин фондо гӀо-накъосталла лоций хаьа вайна, билгала иштта цунах лаций хьахаде вайна. И с первого дня эр ду-кх вай специальная военная операция, вай мехкан нана Аманас хӀоттийна поручение яра, массо а агӀор оьшуш долу гӀо-накъосталла вай берашна дина ца Ӏаш, цигахь освобождённый территоричу бахархошна накъосталла де аьлла дара. ТӀаккха с первого дня 26 000 сов Груз дӀаяьхьна вай цига гуманитарный, юург ю иза, тӀейогӀу хӀума ю иза, книжка елахь, игрушка елахь берашна, массо а агӀор, бахархошна а ю и, вай участник СВО ю иза, дӀакхачош ю. ТӀаккха царна мел оьшуш болу гӀирс, экипировка елахь, транспорт елахь, герз, массо а агӀор накъосталла деш ю фонд. ТӀаккха кхин а цхьа хӀума ала луур дара суна, кхуза цӀахь болу церан доьзална массо а агӀор терго ю еш, ахчанца гӀо ду деш. ТӀаккха вай махкахь хӀора дийнахь аьлча санна еш акцеш ю-кх, благотворительный, продуктовый набораш йоькъуш. Церан дакъош а дӀакхачош ду Делан къинхетамца. ТӀаккха церан доьзална детский мероприяти тхайн ма хуьлу царна самукъадаккха аьлча, парке буьгий, кино буьгий, церан самукъадоккхуш, подарка елахь, иштта накъосталла деш хьадогӀуш ду. ТӀаккха и ахчанца доьзна, иза инзаре дукха ахча а ду цу направленица дойуш. Коьртаниг и накъосталла деш хьайогӀуш ю-кх, Амано, иза цхьа а фонд хир яц иштта накъосталла деш хьайогӀуш. Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха Хьава, вайна ма-хаъара, вай, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд региональный юкъараллин фонд ю иза. ТӀаккха цо доккхуш долу гӀо дуьненан юкъахь массо а динан йиъ маьӀӀехь ала мегар долуш накъосталла деш, гӀо деш юй хаьа вайна фонд. Делахь цунах дуьненан юкъара фонд аьлла цӀе яла мегар ду аьлла хетий хьуна? Цунна, цо деш долу диканаш уже цунна и цӀе елла йолуш ю, оцу кехат тӀехь региональный олий дӀадохуш ду, ас массо а хенахь олуш ду, вай статус региональный елахь тахана. Фондо доккхуш ду сагӀа уже международный ду, шен характер йолуш. Цунна доказательство, вай массо а мичча а вай кхаьччи, фондера гӀо ца кхаьчча, саг хир вац, муьлхха хьо гӀала страна кхаьччи. Коьртаниг и ду, кехат тӀехь-м цара шайн хӀуъа гай ду, но беркат фонде и массо а агӀор дӀакхочуш ду, иза уже международный ду-кх Делан къинхетамца. Вай хӀинца санкцеш ем йо вайна, и западный цара служба, хӀуъа санкци цара йича, цхьана дийнахь, цхьана минотехь фондо беш болу болх сеца а бац, соцур бац, Дала мукъ лахь. Церан беркат, церан комаьршалла, оцу Амано, вай мехкда Рамзан-Хьаьжи, иза Дала мукъ лахь кхин дӀа а кхоьхьур ду, и гӀо дӀа а кхачор ду, Дала диканца царна бекхам бойла. Амин, амин. Дела реза хуьлда хьуна, Хьава, Дала диканца бекхам хьуна а бойла, тӀаккха Дала аьтто бойла шаьш дӀахьош болчу оцу халчу балха тӀехь Дала ял лойла шуна. РогӀера хаттар, Адам-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, бусалбанехан гӀуллакхе хьажар, тӀаккха мискачу нехан хьашт кхочушдар, диэшначу нахана гӀо-накъосталла дар, иза даздийцина дуй хаьа вайн бусалба динехь. ТӀаккха иза бусалба динехь иза муха мах хадабо оцу белхан, тӀаккха иштта хӀокху вай хьешаш динчу къамелан жамӀ а деш, хьо вистхилча бегӀал хийтарх суна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриге марша догӀийла, тӀаккха Ансар-Хьаьжа, Адам-Хьаьжа, Хьава, шу дерриг марша догӀийла. Тахана беркате мажлисан гулделла ду вай. ТӀаккха хӀума ахь дуьйцуш ца хилчи, цуьнан ахь мах хадош ца хилчи, нахана и довза а ца девза. Дийцарца, баркалла аларца хам беш хуьлу вай, Далла шукур деш хуьлу вай, Веза хилла волчу АллахӀ Дала Шен ниӀматаш даиманна вайн юкъахь латтарца довзуьйтийла вайна, уьш юкъара дӀа а даьхна ма довзуьйтийла вайна. ХӀунда аьлча ниӀматийн хам, мах ма-барри хӀума маца хаьа хьуна аьлчи, юкъара дӀабаьлча хаьа вайна. Дика стаг дӀаваьлчи, тӀаккха хаьа вайна цуьнан мах. Хьан аьтто дӀабаьлчи, цуьнан мах хаьа вайна. Хьан могушалла дӀаяьлчи, могушаллин мах хаьа вайна. Иштта ду-кх адамаш юкъахь долуш долу хьал. «وقليل من عبادي الشكور», аьлла Дала Къуръан чохь, Шена дан ма-деззара шукру деш, Шен хам беш болу лайш кӀезиг бу Шен, боху АллахӀ Дала. Тахана вай гулам вайна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондана 20 шо кхачарна леррина жамӀ деш, иштта вовшахкхетта ду вай. ХӀокху ДегӀастан чохь, вай махкахь маьрша са мел доккхуш хилла волуш волу стаг, шен хӀусаме дуьненан даьхни и кхаьчна вацахь бохург ду-кх вай иза. Маьрша хӀокху махкахь дӀа а вуьжуш, маьрша са доккхуш, са молуш хилла волуш волу стаг, тахана Ахьмад-Хьаьжина, Дала диканца бекхам бойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла, тӀаккха цуьнан кӀанта вай мехкда Рамзан-Хьаьжина, иштта Аймани-Хьаьжина, царна уллехь шайн синош дӀа а луш, вайна хьалхара къахьегна хилла болуш болчу оцу массо а турпалхошна хьалха декхарийлахь ду-кх вай. АллахӀ Дала царех бахьана а дина, тахана маьрша дехаш ду вай. Ансарас яхана зама йийцира вайна, хьалха хилла йолуш йолу хало, таханлера аьтто вай дуьстичи, йоккха башхо ю, вай Далла хастам бан безаш хьал ду, хам ца бахь Дала дӀадаккха тарло вайгара. Тахана хӀара мохк Ӏалашбеш долу хӀума ши хӀума хета вайна. Зенах а, зуламах а хӀара мохк Ӏалашбеш ши хӀума ду. Цхьаъ, тӀаккха вай паччахьан омранца, оцу фондан куьйгаллехь йош йолчу Аймани-Хьаьжин омранца доккхуш хила долуш долу сагӀа а ду. Иштта вай махкахьа дийнахь, буьйсанна, тӀаккха масийтта районехь 8 хьафизийн школа ю вай, цара доьшуш хила долуш долу Къуръан, цара деш хила долуш долу доӀа, коьрта и ши бахьана ду-кх вай тахана хӀара мохк беркатехь совбоккхуш, кхиош. ТӀаккха оцу шина бахьанца уллехь, тӀаккха Адам-Хьаьжас чӀогӀа дика элира, лакхара дуьйна дӀаволалур ву ша аьлла. Коьртехь лаьтташ цхьа доккха бахьана а ду. Дукха хан йоцуш вай махка шайх Хьабиб Ӏумар бохуш бин Хьафиз, Йеменера дукха воккха Ӏелам стаг. ТӀаккха вай дог тешна а долуш, Делан гергарчу баккхийчу эвлаяэх ву иза аьлла. Вай дуккха а бусалба нах оцу хьокъехь тешна а болуш цхьа Делан гергара, пайхамар цӀийнан а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха Ӏелам стаг веанера вай махка. Оцу къурайшийн цӀийнах болчу нахана деш долу гӀо шега дӀадийцичи, шу махкара беркатан къайле и ю элира цо. Нийса хила болуш болчу некъа тӀехь, тӀаккха ахӀлу сунна вал джамаӀа, иштта Делан гергара нах безарца, бовзарца, царна тӀаьхьа базарца, пайхамар суннат шен бух тӀера лардеш дӀакхайкхадарца, оцу некъа тӀехь шу хьадогӀуш хиларна, пайхамар цӀийнан нахана, Ӏалайхиссалату вассалам, церан дог хьостуш, царна гӀо деш хьо хилар бахьана долуш. Иштта Делан элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тергам бу хьуна, Ӏуналла а ду хьуна. Аьлла, иштта хаза кхаъ баьккхира цо, тахана дуьнен чохь дукха Ӏарб махкашкахь цхьа ши-кхо мохк боцург вай кхачаза, Ӏарб махкахь цхьа а меттиг яц. ТӀаккха тахана цхьацца болчу Ӏарбоша яздо вайга, иштта шаьш Ӏарбой кхоьллина ца хилча, Ӏарбой боцуш муьлш кхуллуьйтур дара шаьш аьлча, нохчий кхуллуьйтур дара шаьш олу цара. Дала доккха дика дина шуна, шуна хьалхаваьлла хилла волуш волу паччахь шу вац шуна иза, суннат лохуна массеран бусалбанийн юкъара ву шуна иза, олу цара. ТӀаккха тахана доккха беркат ду Ахьмад-Хьаьжигара, тӀаккха цуьнан доьзалера хьадаьлларг, вайна тахана хьакхочуш дерриг а. Ас даиманна олуш ду иза юкъа, оцу цхьаволчунна и шен ван веана, фондера конверт шен хӀусаме ца кхачахь, шена цхьа а пайда ца хилла моьттуш берш бу, къорге ойла ца еш берш бу, гена ца хьовсуш берш бу. Тахана вайна дагадогӀу, тӀаккха туьхий, бепиг, сискалхий хилчхьана мегар дара вай тӀебобнаш ца етташ, маьрша буьйсанаш яхьарий вайн бохуш, со чохь берш, баккхий берш бу, дукхах берш. Массара а вай сатийсина иза, тӀаккха хӀокху Ансар гӀар ма-аллара, тахана вай махкахь долуш долу хьал цхьа Ӏадате а дирзина, иштта хила деза моьттуш, тӀаккха хӀинца тамаш ца бечу хьоле девлла-кх вай, хӀинца вай хаамийн гӀирсашкахула хӀора дийнахь паччахьан векалша массо а кӀоштехь чукхуссуш го-кх вайна мискачу нахана, тӀаккха фондо иштта сагӀа даьккхира, тӀаккха фондана баркалла олуш, хӀора районера къеда а го вайна, хӀора дийнахь бохург санна, баркалла бохуш, дӀасаьа регионашкахь, хӀокху дуьнен чохь дац и тайпа хьал, данне а дац. АллахӀ Далла хастам бо вай, Далла бан ма-беззара хастам ма Дала пурба лойла вайна, Дала ийман лойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха хӀинца хьаж деш паччахь тхо дан долчу хенахь кху шара 200 стаг вайтина-кх вайна ма-хаъара хьаьжцӀа. ХӀоранна иштта вай паччахьо, вай фонд цӀарах 1000 доллар дӀало аьлла вай муфтига ахча делира. 1000 доллар дӀало аьлла хӀоранга. И нах хьаьжцӀа бахаза болуш болу нах бу уьш, ладогӀа, аьтто а бац церан цига баха. ТӀаккха тахана 1000 доллар ахча, 100 тысяч рублей герга барамехь ахча ду-кх и тахана, дукха ахча ду-кх и тахана. Хьо дӀахӀоьттина ахь болх беш къахьега, дуккха хьуна хан-зама а езаш и ахча хьан кара да. ХӀоранга и сагӀа дӀакхечи. ТӀаккха шайна хене бовла-м гостиница чохь шайн аьтто хир бара церан, вовшашна гӀо деш Ӏийр бара церан, цӀа воцучунна совгӀат да лаьа, суьхьанаш да, пес я, кхин-кхин йовлакх да, чӀогӀа хьоме меттиг ю-кх и, дуьххьара ваханчунна хьала а вахьа, иштта дукха нехан дегнаш хьаьстина фонд ю вай фонд. Бусулба нехан адамийн дог хьастарал санна, Делан фарз Ӏамал дӀаяьллачул тӀаьхьа, цул дукха езаш Ӏамал яц аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Далла. Гатто, хало, сингаттам, бала тӀехӀоьттина, ша хӀун дийр ду ца хууш, хьаьнгара даьккхина дарба дийр ду ца хууш, больнице дехьа-сехьа ваха везаш валахь, ша хӀун дийр ду ца хууш, ма дукха нах бу. Вай фондо гӀо а деш, Дала дарбан тӀе нисбина, цуьнах бахьана дина шен боккха къинхетам бина. ТӀаккха Къуръан агӀор вай хьалаьцчи, уггар дезниг ду иза, уггар сийлахь дерг ду иза. 2006-чу шарахь Шемара, Сирияра, цигара иштта цхьа кӀеззига бахьана а дина цигахь дешна бохуш, иштта цӀа дахкар нисделла вай. Со цӀа веанчу заман чохь Куршло-Эвлара Сайд-Хьусайн Магомадов, иштта хьафиз ву бохуш, иза а вара, тӀаккха Гачкаров Шамил бохуш, Хасуьртара нохчи ву иза, вай гӀалара ислам университетехь хьоьхуш, иджазат йолуш, Шемара Ӏелим нахера хьаэцна цигахь чекхваьлла, суна дагадогӀуш, и ши хьафиз вара. Кхин цхьа а да хьафиз вацара вай махкахь. 2010-чу шарахь Ахьмад-Хьаьжин юьртахь паччахьо хьафизийн ишкол хьайиллира. Цигахь дӀахьеха бераш дӀахӀотто стаг вацара, вай практика а яцара. Сайд-Хьусайн шен юьртахь болх беш вара, Шамил гӀалахь университетехь хьехархо вара. Арара ца валийча дан хӀумма а дацара вай. Таджикаш хьа а балийна, цигахь хьеха буьйлабелира. ТӀаккха оцу вай фондо даа а, мала а, алап, массо а хӀума тоьлла барамехь тӀебаьхкина болуш болу хьехархошна паччахьо гуттар а царна даккхийрий совгӀаташ деш, машен нисъеш, шайн цӀахь царна хӀусамаш йоха аьтто а беш, тӀаккха беркат иштта дӀадоладелира. Юха Гуьмсехь хьуьжуьра, цигахь а цхьа а да вацара вай нохчех дӀахӀотто. Юха цул тӀаьхьа гӀалахь хьуьжуьра. Эццехь Делан къинхетамца стом бара вай кӀеззиг гучубаьлла. Нис хала атта кхин хьехархо, хала атта вайчареха, 2011 дара, 12 дара, иштта шераш дукха иштта дуй. Цигахь паччахье вай ала аьлла, даиманна тӀекхаьхьна девр дац вай, вай вешнаш кхиъча чӀогӀа дика дара аьлла, и цо и юккъе Ӏалашо дукха чӀогӀа дика ду. ТӀаккха уьш цигахь дӀахӀиттийра. Цул тӀаьхьа дуьйна дӀа жим-жим, жим-жим, жим-жим хӀинца вай бархӀе хьуьжарехь, общий Ахьмад-Юьртахь волуш волу цхьаъ, Гуьмсехь волуш волу цхьаъ воцург хьахетарехь, кхин цхьа а ву моьттуш вац вай тӀебаьхкинчарех хьоьхуш. Иза тахана вай фондийн беркат ду, ахча дӀалуш ца хилчи, тӀаккха хьехархочун ваха а деза. ТӀаккха шорта белла бу хьафизийн школехь, 1 миллион, ах миллион барамехь хӀора баттанна, оццул 1 миллион 400 эзар сом, оццул барамехь хӀора баттахь, хӀора хьуьжарна еш харж ю. Иза 13-14 шо зама ма ю и болх хьабоху. А вовшах тоьхча дукха ахча ма ду иза. И дӀадала ийман деза, комаьршаллица Дала шен дина доккха дика хила а деза. А Къуръан АллахӀ Дала ша Ӏалашдийр ду аьлла, чӀагӀо йина, и Ӏалашдеш Дала шиъ бахьана хӀоттийна, дегнаш чохь хьафизий иштта Ӏалашдеш ду, могӀаршкахь, патаршкахь Дала иштта Ӏалашдеш ду. ТӀаккха Рамзан-Хьаьжина Дала шена мел дика дина, цунна хӀинца хуур дац, и къематдийнахь Дала мукъ лахь массарна бусалба нахана гучудер ду. ТӀаккха хӀора дийнахь аша хьуьжаршкахь доьшуш хила долуш долу Къуръаница сотнями, сотнями Дала хьан мел доуьйтучу дийнахь баьӀнашкахь Къуръан доьший чекхдоккхий, вай махкана оцу Украине дӀабахана тӀамехь къахьоьгуш хила болуш болу вежаршна тӀера, къаьстина умматана тӀера олий вай паччахьо, иштта болх тӀебиллина, дӀахьуш Къуръанаш доьшуьйтуш болх бу. Оцу Къуръанаш доьшуш хила болуш болчу нахана цу юкъахь хьафизаш бу, хьафизаш боцуш бу, тӀаккха дукха хьолехь юкъара ца доккхуш, хӀора баттахь итт-итт бӀе туьманаш, ахчанаш луш, и доьшуш хила болуш болчу нахана, и шаьш, масала, хьафизаш хьалаьцчи, оха царна тӀедиллина декхар хӀун ду, хӀора дийнахь лахара барамехь кхо жуз деша дезаш ву иза. Цуьнан декхар ду и, цуьнан обязанность ду и, хьафиз бохуш долу цӀе шен ларе а, цул совнаха сагӀин беркат, церан и деша кхин а дог дайта, церан самукъадайта, церан цӀерачех вукхарийта фондо и даккхийрий сагӀанаш ду дохуш. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжин некъаха вай нохчийн къоман исторехь даьлла хила долуш долу беркат хӀун ду шуна аьлчи, вай фондах даьлла хила долуш долу берката Ансар-Хьаьжа шен маттехула хьахьахдира иза. Хьо дуьнен чохьа, дуьнен юкъара къовсам бара Саудовская Аравияхь, Джиддехь. Самый образцовый институт по подготовке хьафизов. Образцовый бохург ма харра, шех масал эца йиш йолуша, уггар тоьлла хьуьжар муьлханиг ю дуьнен чохь аьлла къовсам бара. ТӀаккха цигахь вай дӀабигина цхьа, Ӏумрат деш, та лерам беш дӀабигина, дуьххьарлера вай чекхбевлла хьафизаш бара кхайкхина. Со, иштта Хьасайн-Хьажи Кадыров, цхьаьна тхо да а дахана, тӀаккха дукха Ӏелам нах болуш дуьнен чу баьхкина хьафизаш конкурсехь да лоцуш болуш, и вай йийцина хила йолуш йолчу номинацехьа, Нохчийчуьра хьуьжарш ю хӀокху дуьнен чохьа самый образцовый аьлла, и хьалхара меттиг вай хьуьжарш яьккхира. Тахана иза Ахьмад-Хьажин беркат ду, Дела реза хила цунна, Дала даржехь лакхавоккхийла иза, Дала диканца бекхам бойла цунна. Иштта цуьнан цӀарах йолуш йолчу фондехьа, тӀаккха Аймани-Хьажи, вай паччахь Рамзан-Хьажи, иштта цара хьоьгуш хила долуш долу и беркат ду-кх иза, и бакъдерг ду-кх иза. ТӀаккха тешалла ду иза, нохчийн къам, тӀаккха шен коьртехь паччахь а волуша, Къуръан сий дарехь, лерам барехь, дуьнен чохьа хьалхара меттиг яьккхина бохург, валлахӀи, иза доккха хӀума ду шуна иза, Делера доккха ниӀмат ду иза. ТӀаккха Дала мукъалахь, Дала вай паччахьна дина хила долуш долу дика, иза дӀа а доккхур дац, хӀунда аьлча и хам беш ву, шукр деш ву, сов волу иза, юха ца волу иза. Комаршаллехь кхин а сов волуш дӀавоьдуш ву, и хьафиз школаш, и Ансар хьахийра, и ворхӀалгӀа хьафиз школа Наймуьйрахьа хьайиллинчу хенахь кху ма-аллара бакъал бакъ долуша, шайн юьртан санна цо оза безам бина бац аьлла хеташ ву шу аьлла, гӀеххьа оха ревновать деш. Иштта хӀара уггар тоьлла школа хӀинца гучуйолуш йолуш кхин хаза ю бохуша, оха иштта бекаш беш бакъдерг алар нийят долуша, иштта Ӏийна тхо. Дала диканца бекхам бойла-кх Аймани-Хьажина, Рамзан-Хьажина, тӀаккха хьаваша шу хазне санна къахьоьгуш дохкуш ду оцу фондехьа. И фонд хьайилличхьана дуьйна дӀа, и сагӀанаш дӀадоькъуш, баркалла олуш, къахьоьгуш, нах вовшах бетташ, дукха шераш ду вайн кхара хьоьгуш хила долуш долу къа, тӀаккха и фонд хиларх а ца тоьа, тӀаккха тӀе паччахьо тӀедиллина долуш долу декхар даккха ма-деззара чекхдоккхуш белла вай ца хилча. И белла вай диканаш болуш бу Делан къинхетамца, шуна Дела реза хила массарна, тӀаккха иштта вай 20 шо кхачарца вай фондана, иштта Аймани-Хьажа декъала лаьа вайн массарна, вай паччахь Рамзан-Хьажи оцу фондехьа болх беш дакъа мел лоцуш волу. ТӀаккха оцу мискачу нехан, оцу гӀийлачу нехан, гӀаддайначу нехан, оцу фондо дог хьастина, Аймани-Хьажина, Рамзан-Хьажина, Ахьмад-Хьажина доӀа дечара совцуш ма бац и нах, уьш эзарнашкахь, эзарнашкахь ма бу. ТӀаккха вай тӀелицца хила болуш болу Фалестинера хьабаьхкина болуш болу мухӀажирш, Ӏедал барамехьа кӀезиг хӀума ма ду, деш деррига, Россия Ӏедало царна выделить-дина бохуш долу хӀума. Иштта вай паччахьо, вай фондо деш, гӀо накъосталла ду царна, дукха чӀогӀа дегнаш хьастина церан, кхана догӀу долчу къематдийнахь бекхам бийр болуш АллахӀ ву, Джалла Джалалуху. Фондо, паччахьо шайн аьттоне хьаьжжина гӀо дина, бекхам беш волу АллахӀ, Джалла Джалалуху, цуьнан аьттона чаккхе яа яц, цуьнан барам боккха бу. Пайхамар цӀийнех, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хьабиб Ӏумарца далийра цхьа хаза хьадис. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀийнах волуш волчу стаганна цхьамма гӀо дахь, юха дуьхьал бекхам бан шен цӀийнах волчу стеган ницкъ ца кхачахь, ша бийр бу цунна бекхам, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тӀеэлира тӀаккха Хьабиб Ӏумарс: «ХӀораммо шен аьттонна хьажийна ма бу бекхам», аьлла. Делан Элчан бекхам боккха хир бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхана догӀу долчу къематдийнахь шен сагӀе ӀиндагӀ кӀелахь хир ву, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀа делларг шен сагӀе ӀиндагӀ кӀелахь хир ву аьлла. Малх йовхонехь хир вац иза, къематдийнахь махьшар халонехь хир вац иза, оцу Делан къинхетамна ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай массо а оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу Делан къинхетаме ӀиндагӀ кӀелахь гулдойла-кх вай. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Дела реза хила, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха цу веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала, цу вай Дала гӀазот къобалдойла, цунна Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин фондо доккхуш долу сагӀа массо а бусалба нахана тӀера а, тӀаккха Мухьаммад умматана тӀера а, Ӏалайхиссалату вассалам, нохчийн къомана тӀера а Дала къобал сагӀа дойла. Дала диканехь садохийла уьш. Дала шаьш дӀа мел лелочу дикачу хӀуманна тӀехь Дала аьтто бойла церан. ТӀаккха тахана иштта фонд хилара, тӀаккха диэшначу нахана гӀо деш, гӀуллакхе хьожуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональни юкъараллин фонд хилар, иза доккха беркат ду, доккха ниӀмат ду иза. Дала окху ниӀматах а, оцу беркатах а, тӀаккха Дала хьега ма дойла-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Дала царна онда могушалла лойла-кх и болх дӀакхехьа а, къахьега а. Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха вай фонде 20 шо кхочу аьлла цхьаьнакхетта а дара, делахь а вай фондо беш болу балхах лаьцна а, цунах болуш болу пайдах лаьцна а дийца дуккха а ду вай, делахь а вай я передачин лерина йолу хан ерза герга ю ала мел хала делахь а, шуна Дела реза хила тахана вай долчу студи хьошалгӀа дахкарна, къамелехь дакъалацарна, Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.